Salatibyan! Kit ita, adto iti pakasaritaan, adaw iti pagsasao ako na. Di mo apalan, dagiti addaan, tadi mo matkabalan nagastusan, dagiti panag nga hingkaap-apalan. Dampok dito'y programa tayo. Kas Salatibyan! Asino di mawag kang katatang? Ni manang mo tonight. Anda ka no ilakan na papeles. Iso nga umyan dito'y balay. Ing kaurayan di paradaan. Asapa pa'y mate? Nanay. Agkuskusila manan ni bakat mau. Saan na nga minakayat arumwarak dito'y balay? Nukastoy arum mabihin. Ay, mabit lang, takasaritak. Bakit? Sa dino manan ti papanam. Ay na, inalasabatan daman ang tunit di paradaan. Tanay, umayda ka no umyan dito'y balay. Mabit ka na nga. Ay na, urayak asumang pweda. Tanay, basta nagluganan ta. Mabit akong kunamay. Sa balin tumanan ti papanam. Kanya kalaki din na. Ijay paradaan laeng. Inakaw, tanay, ang mga nusumang pwede basta nagluganan ta. Bakit? Di pa'y agar kilay ti pagluganan na tricycle. Masampol pa'y la ang mapansukunan. Pa-importante. Ayan mga tanimalang tunit dito. Nakasabot nga ta. Donato! Ay! Hoy! Adak dito! Ay, simang pagkamagayra eh. Hoy! Katmo itay pa'y ngururayan ka. Ilugan ko nga roden dita tricycle ka o dagiti kargang manang. Ay na, mabisinak si ka. Mabanta ko mapay agmerinda biin. Sana mapaling manang. Paya sana mabaleng. Katsak magdagbayad. Ako nga karon ni pagkakaw. Di na kaya't nga agbayagak. Inurasan na. Ay, sus. Ano kasta? Pudno, jay ibagbaga na tatangkan na ng kanyak nga ugali jay misis mo. Donato, apay ada tayo lang kada tatang timangan. Ayan ngay ni misis mo. Ay, Ha? saan na kaya ti sumangaw? Nukas na nga da bisita dito'y balay. Managbabain pa'y laeng kat manon atawon nga agasawa kayo. Huwag nga ro. 5 years maid. Mabain pa'y laeng nga aging gaita. Ay, 5 years maid ngamjak man amo kang kuha na manang. Malala, mangantayo kit din. Mao din taw na. Yalaan ni Donato iti kanan na iti nga taw. Masapul pa'y la ayalaam iti kanan na. Isto ti kaya na manang. Ay, ang mga nusan na kaya dito preto abangos asidaan na. Ang mga nulitsun manan tiki daon na asidaan na. Pudno ka di, Donato. Kuha ngamin manang. Di na kaya tinalangsay. Ay, imbag kumamot no dakkel ti mabirbiro kam akas tricycle driver. Siya kung ti mangipan iji kusina day tinanganak lakay. Yun man, tanay. Kahit ko ti maturog. Nas ka na masapa ka mapanagpasada yung ton bigat. Taal daw ti palingkin o bigat. Bakit? Lakay, Oh, lakay. oh. Ni manang mo, saan pa nakaturog? Kada iji kusina. Ay, una talagpasin na ka nung ti report na. Nagmayat di laptop na. Kung may agam ti trabaho na. Di ka ba ilan na mati gumatang iti kasje kang ina laptop? Kaya't kumati maadan iti kasta laptop. Anya? Anan mo ko ma? Kud, usar ka. Usaran na iti trabaho na dayta. Sika nga ay. Anya ko matrabaho. Tinoda ka mula dito ibalay nga agmalmalag. Basta, kaya't kumati kasja laptop. Na, Igatangan nakmatang. jak to pa'y makagatang iti baro a silpong ko. Kitam ta silpong ko na eh. Nay, kitam ta silpong ko. Nagalutan iti lastikaw. Di ka lamas siyang kanya mo. Sa bali man ti ipagatang mo. Ay, nagmayat dagyan dito baryong tatang. Nagpresko ti angin. Iso nga raw, ano kaya't mo ti makarelax? Umay ka dito'y lugar tayaw. Kan, ado pa'y tinaramid ko a report ko. Tanaulimag dito eh. Ayun gayam, niipag ko nga'y. Nakariing ka din? Jak amu ah.
Amaw, ti panagriring na, alas 10. Alas 10? Anya nga itar aramidan na itirabi eh. Agbuy-buy ay titibay. Ay, imbes kumaatulungan na nila kay nang agbiro. Kasano ang matulungan na nila kay na. Kat amin akasapulan na, masapul ang mayawat kan kuana. No adda dito'y balay nila kay na. Ultimo daw ngayon naman na, ipayawat na. Ay, kasimot jay kabsat ko no kasta. Ultimo sinilas na, masapul nga yawat nila kay na. No agdigaws, isakduan pa'y nila kay na. Lakay, umay ka, taday pakitakan ka. Nyaman ay. Basta umay ka. Oh, makitam day ta naka-charge sa cellphone. Cellphone ni manang ko dayta. Di mo ko na. Kasi di kayat ko ang cellphone. May pay mo di cellphone mo. Diyak pa'y nalpas hulugan. Itag pagatang ka man iti barawon. Kastoy nga ro, di kayat ko ang cellphone. Ay, apaw. Nangina day taw, minday. Saan ta kabailan, ti kumatang iti kastoy aklasit cellphone. Gantandaan naman day to'y. Di mo hapalan, dagiti addaan. Tadi mo met kabailan agastusan, dagiti banag ngayon kapalan. Tapay ngagsaypag ka di tama na. Kunam iday sakbayan nagdan nata. Ngay pay mo kanyak ti amin na namay. Gatang amin na kayat ka. Anya nga ita. Cellphone lang ngay pagpagatang ka. Di mo pa'y kaya tagatangan. Ulbaw! Donato, anya jay nangag ko. Ay, awan manang. Kaslag pukpukaw. Agong ungat samot ni Minday. Kaguranak man na. Apay ngamin aya, anyat inaramid mo. Nakita na ti charge mo cellphone mo. Kaya napalan naman na yun. Ipilit na nga igatanga kanumot itikas dya cellphone na manang. Ay, latest brand nga Minday dya a cellphone. Ang intad ti kumpanya mi day jay. Apay ti kunam, makagatangak mo't aya iti kasta kang ina cellphone. Ibagbaga nga ron day tangan ko na. Di na mo maawatan. Addan samot cellphone na. Adda. Iso nga raw, di kang runak nga igatangan na. May lagayam. Ay na, parigatin na ka mo't iti kasta unay. Nuararigan ko, jak pa'y makagatang iti t-shirt ka. Takayat ko agatangan namin na kaya na. Kahit, kasano nga rod no saan mo akapaulan? Uray ka tayo laptop mo apapalan naman ay manang. Anya? Ay, binulod ko lang, dayjay kanila kay ko. Manumanin nga daw, di nakasarsarita ni bagakaw. Ay, na yan, ading ko. Nagmadimag gayam, ti ugali jay na asawam. Ay, ayato nga mingkay. So, kayat ko nga itid amin na kayat na. Mina, talaga adyak kabalanan, manang. Anyam, saan kayon sa mga nagkasar? Dahil tangarot ti kayat ko nga yurnungan. Kasanwa nga yung makaurnong, no kasi ti ugali na. Ay, Minday, rumarak pa'y At dalamapan ko isubmit ijay ilay. Ay, manang, nagpintas mo tundetahan bag mo. Leather siguro day ta. I would. Regalo nila kay ko daytoy idi anniversary may. May ibagay lang unay dita sapatos mo. Daytoy sapatos ko. Ukay mo daytoy. Ginatang ko lang iti duwagasot. Sige, mapana ko na. Sige manang, aganad ka Lakay! Donato! Umay ka man dito! Lang! Dara sama Apay man na yan? Kita ang jay bagkan sapatos ni manang mo. Apay? Kas jay ti kayat ko nga style ti bagkan sapatos. Na, unay kan. Tilap apalam. Adun tinasken agatangam kanyak, Donato. Jay laptop, cellphone, bagkan sapatos. Pangalangay iti gatang ka. Di naksiguro ay ayatan na niya. Nagkunamag ka. Anusan kaya, may. No di ka ayatay. Noy ayatan na, gatangam amin na kayat ko. Minday. Tricycle driver lang. Di mapaspasadaak.
umanay lang ay gatang tayo, iti kanan tayo. Oh, di na kay ayatan Donato. Sana po no day ta minday. Ay ayatin ka. Amom day ta. Ho, di ta kamanlangan. Hey! Mangkita iti sa baling ayatan. Jay makagatang iti amin na kayat ka. Ay, minday. Di mo arami din day ta. Minday. Ay, Donataw. Isarteng mo day ta pa naging inom mo. Nakadu ka na. Nasagay nga rin tinagam ko. Ay, sus. Nagado di ta babae. Nay! Ay, Uncle! Kada kayo magayam? Nay, anyat mapaspasamak? Nagadumat abuti ti arak day ta inibusyo. Naginom kayo ka di, Uncle? Ni Donataw. Ananawaik nga raw. Ay, apay aya? Anya kanot problema na? Sakit tinagam ka. Ay, apay kano ay, Uncle? Pinanawan ni Mindy. Anya? Oy, ara ka mambay. Ay, Nagsinong man da itay. Katinangag ko nga imbaga ni Mindy ken kuana. Kat agbiro kanulangan iti sa bali alalaki. Akabala na agatangan amin nakayat na. anya? Kat, pimanaw nga rudan, Uncle? E di simbang pag ni Donato ang nagkapo ang nagpasada. Awanan dito'y balay ni Minday. Pinagkat na amin na nagamit na. Sat bagay. Una yan? Donato, maturog kan. Tainton mausawan kan. Agsarita taman itinalapat. Sakit di maturog. Ni Mindy tikat ka. Isutay atak mana. Ay, kat di nakangarod kayatan. Oh! Uray mapanag ag-hold up. Tapno dala may gatang ko iti kaya na. Na, una yun tikasta pa nagpampanunot. Apay, kayat mo ay balod ka? Ay, agbalin ka dakas, gapo itikas di aklasit babae. Ay, agpanunot ka man mat, Donato. Ay! Nana Maring. Nay, dan sa sanga iliyaw. Ngagpaisaw. Ay. Lanay, umay ka ditoy. Awad na nanang kantatang. Da kami pa'y lati ibipim. Umunag ka, ha? Nasayatad da kayong tata. Idinamisan ngamin katawan kayo. Nangato ti blood pressure yu, Ay, kasanumat nga main. Apektado akit ti mapaspasamak ka ni Donato nga anak ko. Ni Manong Donato? Taapay? Ay, pinanawan diya ka din nana babae. Ay, kung naktumat ngamin na siya, kung tiyan mo na. Di naktumat ngamin kayat. Agang angaw ka ka day. Wano, seryoso ka. Angaw ko laeng, tata. Amok mo tadida kayat amanugang. Apay kid din asaan. Nasingpet ka. Napintas ka. Nagagayat ka na anus ka. Kaya't ko no sikat agbalin amanugang ka. Agpakatawa kayo laeng, tata. Ala, ing kayon ton agpakita iti doktor. Tapno bumaba day ta blood pressure yo, tata. Ay, mabalin ka di nga umay naktumanan ibipe. Uray inal daw nga umay ka. Ay, Donato, bumangon ka ditan. Kayat ti bumangon. Kahit, anya nga iti kayat mo nga aramidan iti biyag mo. Maturo ka. Kasano nga iti panagpasadam. Diyak nagpasadan. Ay, masapol nga itulod na kami. Tamapang kami di ospital ka ni tatang. Ha? Mapan kayo di ospital? Wen, nangato kano ti BP na. Kunan nila ni a midwife. Ha? Masapol na ti doktor. Sa anang ato ide? Ay, kat na-stress gapukan ka. Anya? Iso bumangon ka ditan. Tayin tayo ng iti ospital. Tanay, aldawan. Ni, ada ka mag-aham dito ospital, lanay. Wan Manong, adang amin intulod mi a pasyente. Kat, kumusta nga ni tatang mo? Nakapila pa ilang, Anong sa natiag pila? Ado talaga ti pasyente? Ay, lanay.
Mabalik ka di manin nga agpilak di tapusong. Pagkat katawaan nakmat. Anya nakakatkatawa iti imbagak ka. Binasted nak to mga miniday, iso nagaramak iti sa balay. Hanggang, madimagam ti ugali ni Minday. Kaya't nakagatagak amin mga ibagana. Kasano saan ka bastadan idi katagis iskwila akpailaan? Saan akpaya nakasagana idi ang makiasawa? Agpilak manin ipalubos mo. Amamunak mo siguro. Tanamayagtan nga karo ba? Ikan na kumamot itinamnama, lanay. Kanya man ang tunay. Tulot ka na di paradaan. When agawid akon. Tanalpas mo ti aramidak ditoy. Ay, tatang. Ay, panawan na kami manan kan ni ading mo. Sana bale, tatang. Umawag ak tumilaang. Awan mat sabali ang makadua dito'y balay. Dua kami laang kan ni Donataw. Umay ka nun ni lanay. Ay kat ibagam tauray inaldaw nga umay na bisitahan ni tatang. Kaya't kukuma. Anila ni ti maasawam Donataw. Aguray kayo tatang. Madama pala ti panagaram ko kanilanay. Inton agsubli kami kanilakay ko. Kasarton. Anya ti makunam, tatang. Ay, katuna. Paluk magagpay mat ajay tarakan ko ababoy. Tay sunto ti mapartay. Nagsaya atan. Kat, anya nga ay Donato, nalipata mo ni Minday. Nas kinalipata ka, tadan nila ni akasukat na. Ay, kastalo ti biyag manang. Uri mapay ka. Nasaysaya at jagur uray kan ka sumarunaw. Ibaglakit day na. Tasaan mo ang nakatuluyan day jay amin day. Win nga rod. Ay, tano ni Mindy tinakatuluyam ay jakla amon. Ay, manang, inta na. Dagasak pa'y nilanay. Taumay naman ang ibipi ni tatang. O sige. Tatang, inakun umisem kayo kadilata. Tainton agangay. Ay na. Mamanugang yon. Jay kayat yung agbalin. Amanugang. Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo apalan dagiti addaan. Tadi mo matkabalan nagastusan. Dagiti banag ngayong kaapalan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatipyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita, agto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Urnusen ti parikot iti sanikwa, tapnusan kay nga agiginura. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Oh, lakay. Ape anak kapanimid ka dito lamisaan. Saan ko nagustuhan tinagtutungtungan mga kakabsat? May papaniti matawid mi adaga. Anya saan nasaya at asasawam? Kat kunakmat ka, asaan ka nga umanugot ang magudwa ti daga? Ngamin, sikat, ado ti sakripisyo na, anangay aywan kadagiti naganak yo. Kaday tamat imbagak. Nakaungat kit din, dagiti dua kakabsat ko. Ay, anyaya ti kayat da. Ti kayat ni Salvador, ijay at dawaig na. Kat dita ti aramidan ta atalon no bilang. Kat ilaban mat kano ni Carmen, asaan amapan kan kwa na jay kabatuan na paset. Ay, aglalaban kayo no kasta. Asikaswan nyo kit di day ta sa nikwayo. Tapno saan aday ta ti diyo pagkikin na awatan.
Veronica, kayat ko pa itimakan. Apay ada ito'y lang tiginaom. Ay naawanan ti bagas. Imbagak tumat ngamin kan ka nga alaam mon jay tawid mo adaga. Tataluon namon. Tapno saan tayon agumat gatang iti bagas. Hay, ngumingin na pa'y ngarot ti bagas. Kat, isumat imbagak kadag iti kakabsat ko, itay nagsasango kami. Kat, Kung ano manong Herminyo, mas nalawlawat itawidan na. Taiso, ti inauna. hay, adula amin. Gaputa iso ti inauna. Adon ti bagi na. At dapat yung bagana. Iso ka no, ti ado ti sakripisyo na, kadananang kentatang, idi si bibiyag dapay. Uray anya pa'y ti bagbagana. Rumbang amapankan ka di addawaig na. Period. May samat yung buridak mi. Ni Carmen, akong di post ija Facebook. Ay, may samot da di adina mo tilablabidan na. Di na kano kayat, ajay kabatuan adaga, ti mapankan kwa na. Kat, asidagmat iti kalsada. Di na pa'y kayat. Ay, una yung dagi jay akakabsat mo. No saan da kayat ti agbigay, ay kat, aglalaban tayo na. Anya ti makunam lakay. Makunak iti. Di kagdangdangag. Itayak pa'y asao ditoy. Makatunturog na tao. Kunak, i-post ko ka din iti Facebook dagi jay agom akakabsat ko. Agom, dagiti kakabsat mo. Apay, kasano ang nagbalin nga agom da? Di mo nangag di istorya. Adda ayamat istoryam. Jay nga'y panagugudwami iti tawid. Jay kanu kabatuan ti dadakan niya. Sana mabalinday ta. Tasigun iti lintag. Anya ti bagbaga ti lintag. Ituloy mo Anya day jay? Inadal mi day ta iti nagadalak iti kinaatorni kat. Anya nga rod, di bagbaga ti lintag. Agurin ka matata, jak malagip. Awanak sa mo ti di insuro da. Barsakan kay ti cellphone makita. Kaginlalaing ka man ako-nakon ka. Agin lalaing nga ibagbagam. Kano nagadalak iti kinaatorni. Aping nga rod nga awan mo't makita ka pamanaknak anagadal ka iti kinaator na eh. Apay tabiro kang pa lang ti pamanaknak mo. Dahito ikinalaing ko aromasaw. Tinaan anay apamanaknak. Lakay! Lakay! Umay ka man ditoy. Kita nga gininanak. Ayaban nakmanon. Umay ka, takita am dito impose, jay agin lalaing aburidak yo. Anya? Nagipos manan ni Carmen? Kita am namin Kita man. Tsak mo na makita. Basa mo. Kunana, dagiti agom kat adda mismo iti unag ti pamilya. Sana inikan iti hashtag ako nana. Addanto aldaw yo. Nagtured matan ang nagipost iti kasta? Addanayon pa iti hashtag na Basama. Hashtag pera over dugo. Mang-aagaw. Kuna naman. English day Anya nga English? Adda ayamat binasak nga English. English ti dengeg ka. Aglablabasan da di akabsat mo Salvador. Saan anasaya ati aramidan na? Bagbagaam da di akabsat mo. Bagbagaam, wan? Bayam. Aga pa kami ngagkakabagis no kastalay. Ay, unay katabanog kun aya anagnag na anak pirok iti abogado. Nasaya tasimbang petkan. Itay pa'y ngor-orayan ka. Kita am dito impose ni Carmen. Kita mo. Ne. Di mo unay idagkat dito yung rupak data cellphone madulingak. Nagipos man ni Carmen. Pangpangtaan ng tipiyag tayo. Ay sus. Idarumtan sa day takabsat mo. Ini-screenshot ko di post na. Isundo ti ipakita kiti abogado no makasarita ta. Ay, nanginat ti abogado. Sa bagay Ay,
napanak ije opisina ti maysa nga abogado. Agasem, 5,000 ti consultation fee. Ni, nagnginamutan. Hey, apay ako manatawa ka. Ang balakan sa amin tayo. Ay nalakay, nakabalis akong kadagiti agom akakabsat ko. Nagpusak ijay Facebook ko naman. Talaga nagipos ka. No imbaga karamida. Ad-addan agumura da ah. Basol da ah. Api ngamin nga ijay kabatuan ti ito ta kanya. Sa bagay, sika buridat ti kanday tikas di atawid. Oh. Ay nalakay, di mo lamong. Nga idi agsak sakit dagiti naganak may. Siyak ti para sukat iti daya porda. Makitam ti anos mo. Nasingpat ka kit di aburida ka. Narespeto ka nga anak ken kapsa. Apay, di ka pa'y napagkatawa. Nasurugan amay sa oras nga katawa ka, Carmen. Ay, sobra ka mo. Italang mat ngagkatawa. Lakay, adda na panunot ko. Tapno marisot, day ta problema iti daga. Anya day ta, bakit? Ay, saan ang maala iti pudot ti ulo day taket? Or no, san ti parikot iti sanikwa, tapno saan kay nga giginura? Nagsaya atang bakit? Takas ta ti panunot mo. Kinaimbag. Katwa na, iso nga awisam dagiti kakabsat mo ngagsasarita kayo anasayaat. Ayun anya. Maornos day ta a problema lakay. Iso nga awisam dagiti kakabsat mo ngagsasarita kayo anasayaat. Wen, aramidag day ta, bakit? Oh, dengkem ibasak, ta nag-text kanyak ni Glenda. Anya ti kunana. Agsasarita kayo kano nga agkakabsat. Naikot na sayat ita ah. Talaga nasayat mo't kiti daytoy aganwat ni manong mo a Herminio. Kaano kami kanong agsasarita? Enton Sabado kano. Ijay restaurant, ijay ili. Ay, sumurutak to Taimbag lang nga damot mangted iti moral support. Oh, anya ti makunam iti daytoy singasing dagiti kakabsat ko. Apay asyak na iti pagdamagam. Kud, kunam anagadal ka iti kina-attorney. Tistingak man ita ti kinalaing mo ngay paspasikat mo. Ay kawin na, day talaga yan. Sigun iti article to, Republic Act number 303. Nailanad ijay, arumbeng agdadanggay dagiti kakabsat. Ah? Nalaing ka? Apay ka po oy. Namati kamit. Kung kuna lang day jay. Pinarpartuat ko la day jay a Republic Act kas kada article dita. Naa? Sa dino ti pagkikitaan niyo? Amom jay sikat a restaurant ijay ilay. Jay ihawan kunana. Ihawan. Nya mo day tan. Sana naimas ti sidaan ni jay. May mayat ngay bagam ngay jay beer garden ti pagkikitaan niyo. Beer garden? Kay no video kyan day jay. Bijok yan akan restaurant. Ay, naimas ti baka ni jay. Ado ti pulutan da akal ding. Ibaga, may jay kay ngagkikita. Sa anak mo't ngagpulpulutan. Siya ngay. Apay, sumurot ka? Siya nga ron ti aturnim. Ilaban ko na ito'y akaso para ken ka. Nay, aguray ka man lakay. Apay, sa dino ti papananday ti a tricycle. Kat nalabsan tayo umatan ti restaurant na papananta ko ma. Saan nga ijay ti pagkikitaan tayo? Nay, sa dino nga yan? Ijay beer garden. Pag-iinuman? Mayamon, tayo sutikit daw ni Carmen na puritig ko. Patganta, tatlo agkakapya kami agkakapsat. Ala, Bawalan ti agong ungat, bagay. katuan O anya, umanugot kayo iti singasing ko? Ila ko yulangan ti dagayo, kat pagbibingayan nyo. Tangay di kay matlagi kinaawatan. No siya, mabalin. Umanugot ha. Tatibingay ko. Igatang ko laangan iti adu aburyas. Imbaglaan ni gusok Sa bagay, mayat day ta. Ala, umanugot akmat. Imbagla pag negosyo ti bingay ko.
Total, di tayo matlagi kinaawatan iti daytasan ni kwa tayo. O sige, kastalatan ti aramidan tayo. Oh, nagmayat ang kanta ah. Unin nga mano. Ay. Agbagay ti boses tado Ah, Agjuwit taman kit di. ah. Kaya talo tayo ngagkanta. Lakay, nabartakan. Napardag asasawa. Ay, usto daytan. No, di nagpagsatan. Nagawit na nga din. Ah, madamdama pa itani at dapay mo dagiti kakabsat ko dito eh. Veronica, kuskusilapan naksamot itay. Kat no isuman ka. Amok ayamot ti agkusilap. Ay, kasta aya? Ay, ayaban taman kit din ni Carmen. Takadwa tamot nga ginom. Carmen! Umay ka dito, itagi inom tayo. Wan, umay ka ditoy. Anya aya ter aramidam di talamisaan nagiti lalaki. Bambantayak nila kay ko ta nabartakan. Ay, Apay ay abantayam. Bye-bye am. Umay ka kit day. Taramanan tayo mat daytoy ladies drink ako nada. ayun. Malagip mo ka di ba kahit no anya tin napagkikinawatan mga kakabsat. May papaniti tawid mi adaga. Ila ko yung aruden ti dagayo. Tadi isupay apagaapaan nyo. Ay, wen gaya man niya. Nasa isayatan ti kasta. Day tamot ti nagtutulagan nyo. Ay kat wanen Taaga apa kayo mat ngamin. May mayatan nga agpaiso ti kasta. Saan kami nga agpaiso nga kikinawatan may papaniti day di adaga. Ala tati mapaglakwan ay kat aramaten itinasayaat. Kan padwan pay Una. Tahusto tay na ko na ni Glenda. Urnusan ti parikot iti sanikwa tapno saan kay nga aggiginnura. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Urnusen ti parikot iti sanikwa tapnusan kay nga aggiginnura. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag. Ket ita. At to'y ti pakasaritahan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di kagaramin iti kalukwan, tapno di kan tumabalsan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Lalpas matlaangan ti meeting dagiti senior citizens. May maglangatan na kimiting ni tatang. Kas lajak nakita. Uy, at dagayam iti likod. Ay, asit gakman. Tatang! Tatang! Ay si kamat gaya, mirasaw. Da kami dagiti social worker ang nagpaayap iti dayto a meeting. Nasaya at man, ta nakaumay ka. Katno itanda ka no itate pensyon me. Katuan, saan kan anas kan amakipila? Taiyawat ko kan ka di pensyon mo. Ay na. Nagmayatan. No anda manugang mo amang opisina. Una tatang, tapno saan kan amakipila? Kanay nagatidog ti pila. Ay, nga raw. Ay, agyaman na kabalasan ka. Uwan tatang, bayan nyo, taumay kami to agpa-share kin ni Dave, ije balayo. Ay katuna. Ikuyog yung to dagiti apo ko. Tanabay agajak ida nakikita.
Anya nga, bakit? Nakita mo't lang ni tatang iji auditorium. Una, inted ko kan kwa na di kwarta na, tapno saanan amakipila. Kahit, anya nga iti ko na. Kas naunay tiyaman na kinid daw na pa'y apasyaran tayo ida. Mailiw ka dagiti apo ko na. Ay, langay. Awan ka di tibadbado ni tatang mo? Apay nga awan. Kat nun agad tinted ko kankwana, edi nauli na panak ijay. Abot mat ngamin di t-shirt na. Kun, nagadupay ti mantyana. Di pantalon na. Nagalutan pa'y ititali. Anya? Ay unay matain. Nangusaran na ay kadagiti baro abado nga inted ko kankwana. At dapay sapatos nga inted ko. Daka mo nakachinelas. Kun amaw, at dapay abot na di chinelas na. Ay unay yain. Nakakaasin tilanganan o kasta. Ay namulong. Anya mananayat ti kalkalkalem di kabinet ni tatang mo. Awan, at daya mo. Anya na tayong bulsam. Awan. Hindi malagay. Ay, aguray ka. Ay, nangala ka man ang itibado ni tatang mo. Kat no intad ni ading mo adif daki jaya badbado. Awan tinalalak. Kita nyo awan. Ay, kat. Papanamanan. Basta, da papanak. O, bibigyan. Ay, di ka lang makatal na dito yung balay. Dahil talagin inom tararamidang mulong. Bakit? Kinisayap ka di jay pensyon ko nga indulin ko ijay cabinet. Pensyon mo? Ay, saan mo? Apay ko makisayak. Katadamot kwartak nga ito dagiti anak ta. Ha? Ay kurang matan iti sangaribaw. Ha? Ay! Isulakit di tinalan ni Mulong. Idi nakita kidi kalman nga kalkalkal di kabinet mo. Ay, inalanan jay buas ang aribaw. Ay! Isumot lagayam. Asaan man na nagaw-awid. Ay, inggatang naman ang iti arak. Ay, no sana badbado. Kas kada sapatos ti alaan na. Jay kwartam. Unay matanday jay nga anak ta. Ay na, imbagmantay may kayo bimisita dito balay asang a pamilya. Dave. Untatang. Bayan nyo dananang, kan bagat ko dya kusina. Tagluto da iti pagsasangwan tayo. Ay, barang agawid ita ni manong mo amulong. Isumat ka no ti mangus-usar kadagiti ited ko abado, kan sapatos, tatang. Ay, kano alaan nalatan iti nangikabilak. Saan yung amin nga ipalubos ang aramidin na dayta, tatang. Tadagi dyan nga inted ko, para kada kayo. Iduldulin ko nga raod. Tapno ada reserbak, no ada papanak nga okasyon. Ay na, tatang. Anya langan ti maibagad dagiti karuba, no makita da pisang-pisang ti baduyo. Ay, kasla kayo nakakaase. Ay, kinapugno na. Kinisayan ni manong mo amulong ti pensyon ko. Kinisayan na iti sangaribaw. Anya? Ay, nagturmatan anang aramid iti kasta, tatang. Nagkarong-arog ni manong mo. Sakit iti ulo me kaninanang iyaw. Una, syakto mati sumaron no amapan mang pasyar kada tatang kananang. Saan tayong tumat ngamin ngagpapada iti bakanting aldaw? Agliwak to Tapno ijayak to pa yun na maturong. Ay, problema datatang kananang ni manong mulong. Sigud mo't a problema day tao. Hindi pa'y balasa nga magigyanak iji balay kat kastanan. Ngam kimaro itan. No kaano alimmakay. Isumat ti panagloko na. Mangibabain. Maalapay nga tayo iti pamagbaga. Ay, imbag atajak na sangpatan. Amangan, no madiswak. Alakay,
kasarjay ka anak ang pinton umay asaba daw. Nasken ama panta, taimay da nagimbitar. Ay, mapanta kabagyan tayo nga road. Kat, ada pagbadong. Ay, ado tintag ni Dave, abadaw. Nakadulain. No ada pa Diyak mat inus-usar. Apay kumaamapukaw. Ay, di mo laam mo kat. Nuawan ta dito balay. Sumraglatan ni mulong iti silid ta. Katilal alaan na. Ay, huwan nga road. Ay, pangidulinak nga tayo tinabati akwartak. Tapos saan na nga alain. Nasayaat mo ta nakikita pa yun dito yung kasar ni insan ko. Ay, katuan imay kami, anak ko. Kababayin mo, no saan kami ngagparang. Tatang, apay ngay akas na tisuot yo. Kas lakay mat mapan makitang dan makigapas. Kuwa nga may. Diyak matan mabirukan dagiti intad ni Dave abadaw. Kaya Diyosawan, napukaw da? Ay, katnuin nalan ni mulong. Madbado na numaminsan. Ay numaminsan mo, ilako na. Tapno adala igatang na itiara. Ay, sakit at talaga ti ulo day ta manong mulong. Uray, Jepin sungkaw. Inala na. Ay, nakapigpig sa tao ngam sadot mat nga trabaho. Ay, sadot at talaga. Wan, takawan na kami kanitatang yaw. Good. Kasano kayo ang makisala dito sa lunan ngay kat nagdaan mo tayo tabado yo, tatang. Kababain na makita na kayo dagiti kakabagyan tayo akas tati kausyo. Ay, urong. Saan ka nga kalkal dita? Agkalkal-kala kaya. Awanan ti kwartak anabatay. Hinggatan min kaninanang mo iti agas may. Ikanda man iti igatang ko iti sigarilyaw. Ay, sanda ka nga ikan. Ni, Nangipipanam ka nang iti badok nga intad ni Dave. api amok na kita. Ay, ininit mo ngay nala. Imbag kumaano in sublime. Ay, awan inalala ka bado yaw. Ay, ita, umay ka manan mangala. Panawang kay manlangin. Awan tumila maalak diti balay. Oh? Na. Ay, una yan. Imbis ko matulungan na kamay. Hanggang saan may? Ay, sobran na talaga na ijay amanong mulong. Jak tumat ngamin maranaan no mapanag di balay da. Apay numaranaam. Ay, kasaritak Ay na, di nantupay deng ganda na ng kantatang. Si kantulaki dain. Ay, danugak Puray mampay na unang siyak. Talaga nga dalat ta black ship iti pamilya niya. Awan makunana. Tapi nagadalda iti kayat na kurso. Ngam, awan mo't inlagpas na. Tanakibarbarkada lang tinararamid na. Imbag lakit din, taimpas na kyo tinagadal kin ni Manang Nansay. Siyak, naglaklakwak iti ice king day. Kan pagiwarnak. Tapno makaurno nga iti pagadal ko. Inan-anusak. Tapno at damalpas ko a kurso. Kat sumaya at tumat ti panagbiag ko. Ay, lakay. Manon nga aldaw asaan ang nagaw-awid ni mulong. Ay, day, takat ita. Pagdandanagan na ta. Ay, nasurukan na makalawas sa sana nagaw-awid. Pangbirukan tangay manan kan kuana. Ay, Nanang! Tatang! Ay, dinansay. Inaklukatan tiri daw. Nanang! Apay, di yung pa'y nadamag? Ay, nadamag tiyan niya. Ay, umunag ka Ada ni tatang mo ijay kusina. Pagsarsaritaan mi nga ron ti may papankan ni Manong yu amulong. Tamakalawas na sana nagaw-awid. Nanang, amuyo ka di? Birbirukan ka no ti pulis ni Manong. Apay. Anak ko. Apay, aday naramid da aya akalukuan. Adda ka no inuli da abalay. Ha? Isuda ka nung gayan dagiti akyat bahay gang. Agtak
Takaw da ka dagiti babbalay ijay ili. Ay unay mo't daytan nga impadamag mo, Nansay. Bayan yun, abirukan dagiti pulis. Saan damot ka ta sumardang dagita? Aging ka saan da ida mabirukan? Ay una yan. May balot siya nagtalakay. Lakay, nabuyam jay nyaws. Mamatikan iti impadamag ni Manang Nanse. Abirbirukan dagiti pulis ni Manong mo amulang. Nagpatinggan ti kalukwan na. Ado, tinagsakit ti ulo na, gapukan kwa na. Saan lang ngagpakpakita kanya, tay report ko. Saan ko akanunungan ti mating aramid na, uray pa'y kapsat ko. Ay, anda ka nun ni mulong iti pagbaludan, Lakay. Sino tinag ko na? Imawag itay ni Nansay. Nasayaan mata, tanatiliwdan. Intabisitaan. Katuna, balunan tayo ti kanan na. Kaasimat. Di mo man sangitan. Nakabasol lang arudain. Ay, uray pa'y nakabasol ni mulong. Taanag ko lang na ijay. Ay, sapay kuma, taag na kumain. Dave, Nansay, nasaya tayo may dak binisita dito pagbaludan. Irwarda mo tin ha? Irwarda ka? Tapno agaramit ka manan iti kalukwan? Diti ka pa'y lang, tapno makapagpanunod ka. Ay, unay kay makakapsat ko. Baybayan da mo gayam. Manong da ka? Saan mo mata naaramid day ta pagrabangam? No kasapulan da ka. Awan ka. Taadda ka iti ayan dagiti barkadam. Idi kagbalbaliw ang arudain. Agbalbaliw ka. Ta dito'y pagbaludan, maipari ti bisyo, maipari ti sugal. Ken, awan matakaw mo nga nyaman na banag. Matakaw ngay pagbagam mo, Dave. Apet, tinaktakaw ko kaya. Dagiti ngay bado ni tatang intan ko. Dagiti sapatos na. Oh, saan asikatin ang alala? Awan ni nararamid ko, akasta? Di pensyon ni tatang. Inalam, gatang mo iti arak. Kwa, naminsan lang mo. Ala, saan ka madanagan? Takanayon da kanto sa rungkaran diti pagbaludan. Ala, intande. Di da panawan na. Ay, di da panawan. Tatang, adumanan da ito'y badong aitad ko kada kayo. Usarubon da kita nga inaldaw Lakay. Ay, katuon na Di mo manan idulain, tatang. Kan, awan beton ni mulong amang alak kadagita. Iswa tatang, di mo idulin. Kan ireserba dagiti napipintas, kan barbaro agamit mo. Para laeng iti okasyon. Usar nyo kitde. Ay unan niya. Adda katag kasar aka aruba may. Ay mapanta, Lakay. Ay katuna. Adda baro abado kan sapatos ko nga usarek. Ipasikat ko mat kadagiti ko kumpare. Ken karubak tinted ni Dave nga anak ta. Ay, kaman agrunga abakas ta mulong. Kaslasaan ka, lalaki. Kasanaw? Di da mo parwaran nito pagbaludan? Ay, nasken agnakum kan. Ay, apay. Di mo aya makita. Nagpintas ti bado ni tatang mo itang nga imay bimisita ka di pagbaludan. Kan kita amtoy sapatos nga inted ni Dave. Ay na, bagbagay ka Amo mulong anak ko. Di na mausar dagitoy no adda ka itiruar. Ta sigurado atakawam manan sa munto ilako. Wala nang ulito na yun. Ikaray. Ay,
agbalbaliw kan. Puro arak kay day. Ita, pulos asaan kan ang makaraman iti arak. Ay, kasta latibiyag anak ko. No nakabasol ka, nasken asong batam tinagbasulap. Ay, kat makaruwar kan tumatlaeng Isong agan anos, kan agsingsingpet ka kumaditoy. Di ka nagsangit. Naimas timbalon may kan kakaninanang mau. Ganda ito tilaglagi pa mapagsasawa. Ako nana, di ka agaramid iti kalukwan, tapno di ka tumabalsan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka agaramid iti kalukwan, tapno di kan tumabalsan. Tampok dito'y programa tayo. Kasta latibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Samir Chanfing. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Kasta latibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.